Со туж боевой ай милям, какой. Ой. Сэзь но чупырес Демьян Ивановлэн гадьпусъёсыз жингыр вазё. Демьян агайлы 92 арес. Данъян медальёссэ интернатысь эшъёсызлы возьматэ. Война кутскыку Демьян агайлы 14 арес вылэм. Егит пияшез нырысь Можгае нюлэс кораны нуизы. Собере ке Коранын чугун сюрес лэсьтонэ вуэ. Отысь Каркалае чугун сюрес лэсьтысьёс дорын нюлэс дасяз. То вот это портянки-то, подкучан-то котмы кутэн ветлӥськом вал али ведь. И вот это бинялтонэз пӧжыръяса вӧлдӥськом вуз вылэ, отчы выдӥськом, мар вань-а то шобрат дӥсянъёс это, а йырын пуё. И всё, тӥни это курадӟиськиз, конечно. Курадӟиськиз, конечно. Нош 44-тӥ арын 14 аресъем Демьянэз Быдӟым оже келяло ни, со Румыние шеде. Мон быдэс кылё-а, куло-а, сое валан-малан, валан-а, маран-а, ӧй лэсь совсем. Али мон надо тюрать кашко, кызьы это пылимын это. И вот, тӥни это командир шуиз: «Иванов, стреляй!» Весь пель сьӧрам. Тушмонъёсты вормем бере но секыт аръёс вал на. Туж дышетскеме потэ вал, шуэ ожысь ветеран. Но воргоронъёс ӧжыт кылемен, колхозэз ӝутоно луиз. Бертэм бере но малпасько вал, ӟечлык сяськон мынон шуыса но. Бертӥ но, атай это корка пуктэ, вот, юрттӥсь ӧвӧл тоже али, нянь ӧвӧл, урожайность это 10-12 центнеров урожайность колхозын вал ай только. И это 250-300 грамм на трудодень это зерно сёт каллязы. Куда деваться? Вить нылпи милям это, вот. Давай на трактор. Колхозын тыршиз, ужамзэ син йылтӥзы. Алнаш ёросысь пӧртэм огазеяськонъёсын кивалтӥсь луыса но ужаз. Кузпалэныз кык нылъёссэс будэтӥзы. Табере нылпиосыз кыдёкын уло, Москваын но Америкаын. Соос доразы ӧтё вал, уг мыны, шуэ Демьян агай, вордскем музъем вылам ик шуныт. Но нылъёсылэсь туж мӧзмисько, шуэ. Демьян агай 92 аресаз но спортэн эшъяське. Котькуд ӵукна бызьылэ, скандинав амалъя ветлонын кылем арын ёросын нырысетӥ инты басьтӥз. Пичи дырысен спортэн эшъяськеме дыр кышкыт но секыт аръёсты ортчыны кужым сётӥз, мылкыдзэ усьтэ Демьян агай. Движение мед луоз, тазалык мед луоз. Незэ сюлмаськоно, улэм потэ, весь улэм потэ. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».